Timor-Leste Sina Alumni Association tulun sasán eskola nian ba estudante pré-eskolár Bermata Haburas, iha suku Motolu, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, ne'ebé harii husi veterana Kasian. Asosiasaun Alumni Timor-Leste Sina tulun sasán eskola nian ba estudante pré-eskolár Bermata Haburas, iha suku Motaulun, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, ne'ebé harii husi veterana Kasian. Atividade apoia sasán ne'e rasik realiza iha sábadu loron 3 fulan Juñu, tinan 2023, iha Bazartete, munisípiu Likisá. Prezidente Asosiasaun Alumni Timor-Leste Sina, Dirceu Francisco Xavier Martins Fátima Ximenes, ba jornalista sira hateten, atividade doasaun ne'e hanesan kooperasaun sosiál ho Embaixada Sina iha Timor-Leste, hodi fó apoiu ba pré-eskolár Bermata Haburas, ne'ebé funda husi veterana Kasian. Iha mós sasán ou materiál hirak ne'ebé TLCAA fó apoiu, mak hanesan livru, brinkedu, meza, kadeira, armáriu, inklui komputadór ba estudante hamutuk 100 iha eskola refere. Haree katak importante tebes atu ita apoia eskola ida-ne'e. Entaun ami apoia husi Embaixada Sina, ami mai iha selebrasaun loron labarik nian. Ami fó mós apoiu uitoan ba eskola. Di'ak, sasán sira halo apoiu ba iha eskola. Materiál ne'ebé ke ami lori mak meza, kadeira, iha mós armáriu, depois iha mós komputadór ida, iha mós sasán sira, iha mós lapizeira, i depois mós sasán sira ami lori ba labarik nian, i sasán sira ami lori ne'e tuir períodu ne'ebé ke eskola ne'e mak aprende. Iha fatin hanesan fundadora pré-eskolár Bermata Haburas, Madalena Bidau Soares alias veterana Kasian afirma, durante ne'e nia esforsu an ho esperiénsia ne'ebé iha, fahe ba parseiru sira, atu sira mós bele fó tulun ba eskola refere. Nia apoiu hanesan barak liu, husi ha'u-nia, husi ha'u-nia esforsu, maibé sasán barak liu mai, la'ós lori osan, la'ós lori osan. Se lori osan karik, ha'u osan lain, lori esperiénsia ita fahe, maka ema hanoin ajuda, ita sente karik. Eskola ne'e hasoru maka kapasidade eskola ruma aat, falta kadeira, falta buat ne'ebé malu presiza, alunu sira han fatin la askar. Depois, ida liuliu mak toga ba alunu atu hetan graduasaun ba SD, toga mós askar. Ami sempre empresta mak ami selu. Se ami mak iha osan para ami toga sosa rasik karik, ami sei labele empresta ema nian, ema ruma mak bele empresta ema nian, osan ne'e tau hamutuk, bele tau ba kas alunu nian. Tanba la iha, ami pasiénsia, ami No difikuldade ne'ebé durante ne'e pré-eskolár Bermata Haburas hasoru mak falta meza no kadeira, kondisaun eskola la adekuadu. No bainhira estudante sira atu gradua, sira tenke husu apoiu iha madre sira, hodi ajuda fó toga ba estudante sira, tanba eskola rasik la iha fundus. Husi Likisá, reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.